Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà vgo vdòng taq nø shànshér vsvng tiq gǿí we Saint Martin de Porres ò lvpat mvshv́r svng tashìlv́m waí svngpv̀n vtoq vtip we tvrà nvng vdu vbóng we tvrá tvrà ò vlǿmrà svra tiq gǿ wa nø bø̀ngshv̀ng yà ngì we Saint Martin de Porres nø AD 1569 nøng Peru mungdv̀n Liwa myuq taqø shøq yà ngà. Svbing dvcì shingmùng vsvng tiq gǿí we angpè nø Martin svng shøq bǿà mèpvng angmè Negru shingnaq dvcì angní svng gùrá. Ang nø dvshá mvré í we dø̀ngku kèní te ráì we tiq gǿí we rvt wedø dvshà vsvng rì kaq vtvng kèní shóngnøt gv́lshì lú nò we tiq gǿ gø íe. Ang vsvk 12 nøng taqni Saint Martin nø cì svra wun tiq gǿ í ráì nø angò shvlá zìbèrì taqkèní cìróng rung we vsvng rì, tung rung we vsvng rì kaq tubúm dvzaqshì we rvt vsvng rìò vlǿmshì we shóngnøt rì vtoshì lún rà we tiq gǿ gø íe. Ang vsvk 15 nøng taq Lima myuq taq vl we Dominican shvrúngshú mvdò svng gòng nø dvsházā bv̀nlì gvray dvkv́mkà cv́n dvgøm we cipshì we wa we laqyà rì taq kàciq gv́lshì taqsórí dvgø̀ nøng døp vl yà ngì. Angò vsvng rì mvdv̀m gv́lshì we shvla we laqyà nøt mvcø̀n rì dvsházā bv̀nlì rì nvng cø̀mcaq mòngzø̀l we bv̀nlì rì rvt ang nø shànshér we vsvng tiq gǿ wa nø bø̀ngshv̀ng yà ngì we íe. Saint Martin de Porres angí vjú røt a we tvrà rì kèní zā vsvng rì zø̀nli angpv̀npv̀n rì svng gø shvzǿma lún we tiq gǿ gø íe. Saint Martin nø vsvng rìò dòngnøt mvcø̀n rì svng yv́ng lún cíngsháā lún we tiq gǿ gø íe. Ang nø gvrayò gá lòng nvng tiqdø vl we tvrà svng ang nvng tiqdø vl we shvrúngshú rì taqkèní yv́ng lú nò we íe. Saint Martin nø kv́mnøt tvrà taq chá vlē dvzaqshì we tiq gǿ gø í we taq Dominican shvrúngshú mvdò pvlàcè dang taq angò lvpat tiq gong zíshì we høqshaq vpnúngshì yà ngì we íe. Ang nø dvcì pv̀n rì dvhø̀ taq màrvwìng we shóngnøt kèní shvngbe svng rìn vrá vtoq vtip lún we rvt Spain, Negru nvng India dvcì rì taqkèní angò jejú svng vtvng kèní dvgùng shvring we vhø̄m rà we íe. Saint Martin de Porres ang taqkèní v́lrà màdá dvrvt cèrì nvng dvshá mvré í we dvshà vsvng rì 160 gǿ svng gø vsùng nø mvkok yà ngà. Angí dvsházā vlu rì svng mvgàm rì yv́ng kèní gún vshøq mò dá ngí tiq lvbán taq 46000 rupi vlu rì svng vwá na we wáā yà ngà we íe. Saint Martin de Porres ang nø vsvk 70 nǿng taq lvpat bé yà ngì nø Mali myuq taq vl we vsvng rì shvngbe nøt yòr we mvtaq Peru koqkv́m pè nvng svrado vní gǿ rì taqkèní angò kø̀ svng zaqò nø kǿm yà ngà we íe. Ang shì bǿì mèpvng 25 nøng naq bǿì we høqshaq angò shagóng vnàng lòng nø bøp we mvvl mvbøp mvtìn angwà døni shvlacè vl da we svng yv̀ng yà ngà we svng gø sha lúnshìe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.